សូមជម្រាបសួរលោកអ៊ុយដាឡេលោកសួនរីដាពីចម្ងាយបាទបាទបជម្ាទរាបសួរបងហាសានហើយជម្រាបសួរបងសុនសរិតាបងប៉ែតបាទបាទបបាាទទជម្រាបរីសរួីរណាបាលទោកបាទអាសានបាទជជម្ម្ររាាបបសសួួររបាទដាលេអ៊ុយបាទអរគុហណើយនឹងជម្រាបសួរដល់ជនរួមជាតិដែលបានស្ដាប់សារព័ត៌មានកម្ពុជាដេលីនៅថ្ងៃនេះផងដែរបាទអរគុណបាទសូមអរគុណហើយរីករាយណាស់បានជួបលោកសួនរីដាហើយនិងលោកអ៊ុយដាឡេបាទយើងជជែកគ្នាបន្តិចហើយសម្រាប់យើងចប់ប្រហែលជា1ម៉ោងបាទបាទខ្ញុំសូមផ្ដើមសេចក្តីដូចតទៅនេះថាពលរដ្ឋខ្មែរច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់ដឹងថាអង្គញាឡេងណាវត្រាបើកអាជីវកម្មសំណង់សង់ផ្ទះលក់មានឈ្មោះថាបូរីឡេងណាវត្រាទី1ឬទី2ឬក៏នៅកន្លែងផ្សេងទៀតដាក់ឈ្មោះទីតាំងនៅទីនោះបន្ទាប់ពីវិលមកពីធ្វើពលករចំណាក់ស្រុកនៅប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងមួយរយៈអ្នកណាក៏ឆ្ងល់ដែរថាហេតុអ្វីពលករចំណាក់ស្រុកអាចសន្សំប្រាក់បានច្រើនម្លឹងម្លឹងរហូតខ្លាយខ្លួនជាសេដ្ឋីអចលនៈទ្រព្យក្នុងរយៈពេលតែប្រមាណឆ្នាំប៉ុណ្ណោះនោះមុខរបររបស់លេងណាវត្រាបានខ្លាយជាមុខរបរដែលពលរដ្ឋខ្មែរចោទថាបោកប្រាស់យកប្រាក់បង់រំលោះប៉ុន្តែអត់មានផ្ទះឲ្យពលរដ្ឋចូលទៅរស់នៅពេលខ្លះសន្យាមិនទៀងពេលខ្លះអត់ផ្ទះប៉ុន្តែឲ្យពលរដ្ឋយកដីឡូជំនួសទៅវិញបើមានរឿងអញ្ចឹងកើតឡើងមានពលរដ្ឋជាច្រើនប្តឹងតវ៉ាជាបន្តបន្ទាប់សំណួររបស់ខ្ញុំទី1ទៅជូនលោកអ៊ុយដាឡេហេតុអ្វីលេងណាវត្រានៅតែរួចខ្លួនផុតពីសំណាញ់ច្បាប់នៅប្រទេសកម្ពុជាបាទមិនបងទៀតបាទសូមជម្រាបសួរបងហាសានហើយនិងបងសុនសរិតាក៏ដូចជាប្រិយមិត្តដែរតាមដានការផ្សាយបាទសារព័ត៌មាន Cambodia Daily យើងឃើញហើយរឿងនេះគឺយើងរឿងលេខអវត្រានេះគឺមានការសួរដេញដោលមានការឆ្ងល់ជាច្រើនថាទាំងបណ្ដឹងប្រជាពលរដ្ឋផុសតាងជនរងគ្រោះអីមានទាំងអស់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងករណីឆោបបោកអ្នកខ្លាំងគាត់បងផ្ទះនឹងថាបងរំលោះមិនមែនថាបងរំលោះទេគឺបងផ្ដាច់តែម្ដងដល់ទៅ3ឆ្នាំហើយនៅតែមិនទាន់បានទទួលផ្ទះចូលទៅនៅទៀតគឺនៅតែប្លង់ដីទៅទេអានេះបើយើងនិយាយទៅវាជាការបោកប្រាស់យ៉ាងពិតប្រាកដហើយមានទាំងក្រុមហ៊ុនចាក់ដីក្រុមហ៊ុនគ្រឿងសំណង់ខ្លះហ្នឹងក៏មិនទាន់បានទទួលលុយពីក្រុមហ៊ុនរេនវត្រាដែររឿងទាំងអស់នេះវាជាករណីឆោបបោកធំហើយមានជនរងគ្រោះជាច្រើនហើយយើងអត់ឃើញមានចំណាត់ការផ្នែកច្បាប់ណាមួយទាំងអស់ទៅលើក្រុមហ៊ុនហ្នឹងក៏ដូចជាទៅលើបុគ្គលលេងនវត្រាហ្នឹងគឺអត់មានទេហើយជារឿយៗយើងតែងឃើញលេងនវត្រាហ្នឹងបង្ខោះរូបភាពថ្វាយបង្គំសំពះហ៊ុនសែនដល់បាតជើងអីជាដើមអានេះយើងមិនដឹងថាតើគាត់ហ្នឹងមានទំនាក់ទំនងបែបណាមានសាច់រឿងយ៉ាងណាទេនៅពីក្រោយហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែមានមនុស្សជាច្រើនអ្នកទៀតដែលមានភាពស្និទ្ធស្នាលជាមួយនឹងហ៊ុនសែនដូចគ្នាប៉ុន្តែត្រូវបានហ៊ុនសែនចេញបញ្ជាឲ្យបើកការស៊ើបអង្កេតប្រើធ្វើជាប្រើតឡាការប្រើប៉ូលីសអីហ្នឹងករណីដូចជាលេងចាណាលេងចាណាហ្នឹងគឺទោះបីជាយើងឃើញថាចាប់លេងចាណាក៏ពិតមែនប៉ុន្តែដំណោះស្រាយអត់មានទេប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយគឺបានឃើញថាបានធ្វើដែរគឺថាចាប់ដែរប៉ុន្តែអត់មានដំណោះស្រាយទេតដែលប្រជាពលរដ្ឋមិនទទួលបានសំណងទេក៏ប៉ុន្តែក៏យ៉ាងហោចណាស់ក៏បាននាំខ្លួនលេងចាណាយកទៅធ្វើការខាត់ខ្លួនដែរហើយករណីលីសមេតអង្គញាលីសមេតថ្មីថ្មីនេះក៏អញ្ចឹងដែរឃើញបោកប្រមាណអ្នកហ្នឹងប៉ុន្តែបានហៅបានកោះហៅឲ្យដោយតឡាការអីក៏ឃើញថាមានហ៊ុនចេញអន្តរាគមយើងនឹងបើរឿងជជែករឿងនឹងនៅពេលក្រោយទៀតប៉ុន្តែយើងចង់បញ្ជាក់ថាលេងនវត្រាមានជនរងគ្រោះជាច្រើនហើយអត់មានការអនុវត្តច្បាប់ដូចអ្នកដតីទៀតអានេះហើយដែលជាចំណុចសង្ស័យថាអ្វីដែលគេសង្ស័យដែលពួកយើងសង្ស័យជាយូរឆ្នាំហើយហ្នឹងគឺលេងនវត្រានេះគឺជាអ្នកកាន់លុយជាអ្នកលាងលុយរកស៊ីឲ្យក្រុមគ្រួសារតកូលហូតបាទនឹងបងបាទខ្ញុំសូមភ្ជាប់បន្តិចមុននឹងជួននីតិទៅលោកសួនរីដាពេលខ្លះយើងឃើញការបង្ហោះបង្អួតបង្ហាញអំពីសកម្មភាពអង្គញាលេងណាវត្រានឹងដូចជាយកប្រាក់ទៅធ្វើបុណ្យធទានដល់ចែកអំណោយចែកទានអីសពបែបសពយ៉ាងហើយហេតុអីបានជាមានប្រាក់ដល់ទៅចាយវាក្រៅរបៀបបបរកស៊ីហ្នឹងតែមិនធ្វើកិច្ចការដែលខ្លួនយកលុយពីអតិថិជនដែរខ្លួនធ្វើផ្ទះឲ្យគេនៅហើយអត់ផ្ទះឲ្យគេនៅហ្នឹងមិនសងគេទៅវិញ
Trang năng hai bọn đại dương đăng tham về chuyện riêng sai với khả năng cả điệp chom cục cường lôi được gặp cảnh lôi ai khả năng cứu sát cổ hôn bị thua đã tăng lôi sắt phơi cá bỏ được trả lôi từng liên bởi dương mưa tới là cầm hôn nên mình cầm hôn phòng ra chỉ cầm hôn dễ chỉ cầm hôn để mình thạo bị cá trả ơn thưa anh chị vợ mình từng lúc chất tham mình kia mình ai bao nhiêu thế mà còn tại cái chỗ lôi phía cái tiền rob liên tăng lôi sắt chia tụm liệt chia chiang bài này có vận tải này vì chỉ cả bằng hàng ông phơ liên lôi có bỏ phong đá bằng hà sàn bà bà xong bảo quân lục ui đã lấy bà lục xuân rì đá và xâm nuốt ở đây bà hai đã vây ông nhà lên nhà và tra kịch phật bị xâm này cho bắp đỏ biến đi bà hai miên nhẹ khá lúc tha bà dương hiện gì phía xa anh chân tất cả lấy nào và tra nó cứ thay ở bằng hành phó tang phong tam bất diễn ban bằng hành phó tang một chấm luôn rồi ta hơi mình chỉ riêng ấy thay đi hơi mùi vinh tiết khiêm xua từ vinh tha xạ xây đài mọc to và rọp rồi rọp còn nè nóng ta nè nóng chim mà núc rứa có mình men mà núc bạn chưa bật thắm bạn chưa bật thắm sông và chấm hiệp xua lục hà sán hay là chấm hiệp xua lục Dali ối đại chia sẻ việc vấn đề ngày đi chấm pu rương cạn này cho báo quy chế rương mới đại vì Papua kết yêu đó một mọt thì chiết khăn bền tên đại một đó bên ích thì Campuchia dương bàn lẽ cái hai thà đã thà trong bàn cái đã hạ sinh niệm thà chia prote đại thật được không cái hai thà phiệp chọ bảo cơ na hay nơi trong nó hiện cả chọ bảo tạm còn online phiệp tràn bảo prà ni ba cả bảo prà ni tràn thử lang tới lư chuẩn bọ tế ha na vấn tại có khើញ miền ấm pư chọ bảo ni កើត lang phong đai nơi trong tây trong quốc tế tẹt tông tới nư bịa prọt khmae đai thmai thmai ni chúng khើញ miền krom chuẩn chọ bảo chi tràn đai prà prà cộng nghĩa chỉ ông nhà mùi chùm nguồn nâng nông ca bọc ra từ lưu chìa bọt sổ trọng kỳ cỏ đại chỉ hai thư áo bạc bọt khăn mệnh tên đó chỉ phép luôn nâng bọc chìa bọt đó nà hồi dự khư thamay nâng miền bọt cầm chặt vị thiên ca bì rọt thao bác tẹt tông tư nâng bư cho bọc này cộng ông nhà mùi chùm nguồn đôi chia ốc nhà chia sơn nơi khai cầm bớt ốc nhà lên lên chân na nơi xìm riệp ốc nhà hi cầm hông nơi bị phục đầy thì mày đi thì không bình đi hơi nâng ốc nhà coi vát đại chia kẹt đi dụ nơi cầm hôn CI CI đấy ba hai ca chặt thiên ca nâng nhưng khi anh ta rất thà ba bàn cầm nọt bật là mưa này ca chọt và cán đòi bệnh trẻ thà ông nhà thằng ní cứ thật được khăn ông bật là mưa rùm lúp sẽ đầy tục chất khăn ông ca bảo pra rư có mân cơ rụp cách sân gia này đã bỏ chung đuôi rắc xì rồi bỏ quá đó nà hay nhưng khi cả chặt vị thiên ca từ lựa ông nhà phẩm màn nữa cứ viêm miên phiệp rõ hạt và từ tam phiệp mình đăng rồi bỏ chìa bọt phần tay tôi mà quên nhưng mà từ lựa ông nhà lệnh vật ra đại chìa đại dương cực thà chìa sự thầy vậy mấy đại mà đọc bí ní hạ đồ chìa cái hai thà dương mưu rương ra đại ca làng nữa cứ viê sở điên khi nha tên ông nhà phẩm màn nẹ để tôi bán chặt luôn đại phần tay hai đấy bạn chỉ riêng ra để cái làng đôi khné miền này thà quạt prà chấm nuôi rọc xì rồi bỏ quạt khănong chấm nuôi lừa bị sai ở chợ nã tróc đại prà xì thà đại dương thì gì phía xa giang sầm anh thà rọc xì đầy thlí nè hay à ca chấm nuôi rọc xì đầy thlí quạt chỉ nẹt lụa chia bọt để chia nẻ tình hay chấn cả na nẻ tình cái băng lưới cướp hay nẻ luộc luộc mình miền bỏ ao cái anh ấy cứ chia bật là mưa rụng đục sực đầy chặt chất để dừng hai cá chia ẩm bư cho bảo hay cả na chia ẩm bư cho bảo thử thử thất được cầu mà vì thiên cả chấp bạc bài hay chấp bạc rồi để chặt
cả chỉ một tuần vận tải hay ấy ban bọc cùi mùi ní mình trở bàn chặt thiền cá ní đại thứ ao mà chun máy thì tràn lửa lúc tụ tiếng bờ tê khi kết thả và hai miền nẹt thông nà mũi nẹt miền nằm nại nà mũi đại nơi lưới đại đại cùi nơi lưới bắp nơi bị cày con nó cùng nhà này anh nước chia cá một tờ sáng sấy vì mà hai chun khmai hai đại ban mà chun khmai miền cả sáng sấy thả miền toàn tập biên nè thông miên ẩm nai cùi lưỡi chập bạc nè lưỡi chập bạc nâng bàn ai cà pi bọc cùi nâng mình biết thì cá tam thực chập bạc cứ dương ai từ lưỡi chồng nói buồn bà này tham hà chun khăm ai sáng sai tham miên bọc cùi là miên ẩm nai ấy nâng hỏi đại kỳ phía trán cái đau từ lưỡi tổ cô hôn tại mà đó để cái thà kết thà nơi bị cày con ông nhà mà nè này hay với đại kí sáng say đại mà chun khai sáng say nó cứ cái chỗ nơi lư chậm nói buồn cả ta buồn cả ta thì mũi cứ ai từ lư bảo vật bảo ông nhà lên vật trà này cứ chia câu nẹt cỏ và này thà bụng mà đái ăn miên trộm sập bát ấy chạy cây một loại quả thì hồi quạt chia được không quạt trộm chia bùn có từ thưa cả nơi bờ tây cây rìa bị bán bị chăn ấm hồi từ lập bị cây rìa mà với nước không chăn ấm bị bán buồn nên quạt miên lôi tai mùi mơn mà bán đô la thì hồi được không lôi mà bán mà mơn mà bán đô la này có thác quạt dốc từ rốc xịt đầy thì nhóm à nữa đại mà chun chung ngó tha quạt ở miền đàm tôn rossi thông đồng nà đi miền tại đàm tôn tại một mơn mà pon đô la còn tại prai khai pi mà pon mà mơn mà pon đô la đấy từ chỉ chặt tục tham mà hà sĩ thầy lục đặt thì đập pi không chậm nào mà hà sĩ thầy nơi sọc mái nè hỏi cả miền bàn và pon nữa vì hạn đôi chỉ lươn pi chứ đại cái cất than lui đại con rô ban tam rồi vậy chủng nuôi nó bao con nó cất tha chỉ lui để lại bị lừa mì mà ai miệng mèn chỉ lui để con xí á bà bị bố à lui được đại cất tha rô xí kì mưa sầm lắm từ lứa vì hai tha prata bát cá nay vì say chủng nuôi mà con dù mưa nó không prata bát cá vì say chủng nuôi mà con đại con đại bẩm pel chủng nói vận tải miền tây vì say mui bản nó đại miền sài gòn mà phía nơi khôn ông ca thư cái hai bản bát ca sài gòn mà phía nơi chúng núi mà quát cứ vì say ạ cho nó trọp được ai hỏi nơi khôn ông vì say ạ cho nó trọp nhưng cứ tha hai tây ban vi chấm nén vi cái trọp sầm bát đang lươn bách còn tại cà rô xi tại lư tại chúng núi ạ cho nó trọp bản nó hết á hai bà sân chỉ dương mưa tới tăng tuân quạt thầm ta mà pon mà mơ mà pon đồ lá hay quạt ái khai từ chi mà hà sẽ thấy lủng đập tì đập pi nữa sọc mái và đại sẽ thấy cái hai chào xa mùi chùm luôn đôi chỉ cùng tri cục án để ca bị nhom nơi tối nhom lư chùm ta cùng tri nó cục án nó cứ chỉ sẽ thấy nó sọc mái vận tải mùi đây bạn nòa vận tải mà đào pin đi bài chỉ lên nó vặt ra đây chỉ mình câu nẹt cỏ hay miên lôi thầm ta mà mơ nó lá còn ai khai từ chỉ hà sĩ thầy nó sọc ai liêm không rồi dẹp bê tại cực tới pi cho năm pi bọn đọc buôn này còn vừa lọc màu sọc mai vĩnh rồi hốt ở đó cho năm pi bọn đọc bẩm bấy còn bà ca còn tham miên mà phê liên đồ la nó không đầy rồi hả chắc miên này thật đã buôn cho năm thì còn ai cho rộp lôi bàn mà phê liên đồ la mà pay liền là hay bởi dương mưa từ lưa chủng nuôi bao quát ca tinh đầy lụa đầy cứ phiện tráng chỉ đầy đại u lâu tối lụa ao và chia bọt đại biên chủng nô mà xuống nâng cây cỏ ca chủng nuôi nhà cho nạn trop đại roxy chỉ muôi nâng và chia bọt đại biên chủng nô mà xuống nâng cây cỏ cứ chủng nánh tách chiêng chủng đua nhà cho nạn trop chủng pua sẽ thay mui chủng nuốt đại kia đại cái roxy chỉ mui nạn miền viên tư chia quát đại roxy chỉ mui nâng nẹt cro bù lâu tối bay chỉ chủng nánh lươn là hát chiêng
sẽ thay mùi chủng nuốt đại rô xì bạn cho nạn trọt đối kia bằng tay kì rô xì chủng mùi nặng nhẹ miền bà này thạc kì bù lâu thơ vì la bộ rây tùm nơp ôi nhẹ miền vì bài từ chỉ rô phiếp chủng nánh tạch chiền linh và trá hả nâng trong dây thả ca chủng nánh bà con nâng hạ đủ chìa vì lôi xlẹp lưu mì hả nâng trong dây chẳng á hay rương tì mùi thiết cư lôi đại quạt chấm nhanh nâng à đại roxy chấm nhanh lươn nâng vía thật được nông rồi nhẹ pe nay bị bắt covid đại vị say xe từ cách nơi campuchia hạ đội đua lùm được không còn đại miền là quạt mùi đấy hạ đội chỉ chấm nuôi bao quạt đấy nơi nông chấm nhanh pe đại miền say bị bắt không pe đại miền bị bắt covid nâng bài quạt chấm nhanh roxy chấm nuôi nhà chuyên prai và quạt nước cạn chấm nành lùi trà nữa nè rồi hôn từ đó bàn bỏ trà lùi từ ao rót thả và các bạn có hòm ấy rồi hôn từ đó làm cho năm trong cõi này miền rồi hôn đó mà phải bảy điện đô la hay bảy sân chi mà phải bảy điện đô la miền này thà thuật bạn quạt miền rồi hôn đó mà rồi điện đô la chỉ như này anh đang bày dương cực đó thầm đá dương dương bò trả từ cái mũi lưu ra để dương miên tràn trên đất mình dương bò trả phần nặng anh đang chẳng á na chẳng hạn nó phải từ lấy cả ta tì bảy mảnh anh lấy châu đó cả ta tì bảy cứ ở vậy đài chưa bớt một tờ sang sai nước đài xa tại sẽ cam ở phía bờ quạt tiếng mà nó miên ca lịch quạt thầm miên quạt chỉ mũi nâng một loạt thảm bá là sau này nó cứ sầm đánh dụ hôn sài nữa nè sầm đánh dụ rắn trai hôn sài hỏi nơi con ông pe đại miên vật miên nó sầm đánh dụ rắn trai hôn sài nó còn bán xăm tiền cái hai thà bán cắt đầy mua chục tiền cắt đầy mua chục luôn đại chỉ đầy trộm sầm bát sát thiên nạn bỏ rót tạo ấy chỉ cam sức đó bỏ cầm hôn lên và trả chạy sát đánh đôi chỉ đầy nữ sọc một tí xây này khai sim riệp hơi nâng xuân cái hơi sạt nơi nông tầm máy đôi chân ấy dự khương thà tiếng ngon ấy vì chỉ cam một tuần sân say rồi bom hạ chốn đã đẹp tốn chỉ mỗi nâng trọc cầu hôn trong nói tí buôn thiết cứ dựng đằng ấy thà nơi pe đại miên bánh há đôi khi bánh há đôi khi để trong tròn dây mánh bánh há đôi khi từ nâng pịa bẩn đắng rồi bỏ và chia bỏ rọt khám máy đã bán tinh tế tinh đấy nơi khăn ông bởi đây đại quạt thư cả vị nữ dục lưu vị xài trở lại trọm nâng bẩn đắng đôi khi to và đôi khi bẩn tái bẩn trở bàn chắc bẩn bỏ trở bàn chắc miên này thả đôi khi bàn chắc miệng bánh thả cứ miền bộc cô đại miền ông nát bộc cô đại ông quỳ từ lửa chắp cả phía quạt hỏi anh đang nghe trong bàn kết thả rừng cầm hà chun vô thả bùi hải đại ốc nhà lên vật ra mình trở bàn cái hải thả mình trở bàn chắp miền vị thiên ca từ lửa quạt được không cả đời này để bị bệnh đăng bị vì chun rong cua chim sẻ cứ chia bọt về phía trái địa bàn tỉnh tỉnh cái bờ biển mới thả tỉnh đẹp chó lắm nè tỉnh đẹp chó cứ đợi xa miền bắc cùng miền nam lại được bị cái nào được ngay ba sông bắc nè ba bắc cùng ba sông sông bắc cùng luôn đi đá ba miền tây đi cả một chấm luôn đã ăn thả lục lấy na bát ra ông nhà mấy chấm non cào miền khăn ông bằng ai bị cầm cua sa tro cô hôn lục ấy đã lấy ta lục đội lục xuân đi đá đấy thả chỉ mua là hết đại khmer anh nhà thôi miền sao cạnh na nông thôn là cà rụp na hiền pa po lê na và tra nó cứ đâu xa ta trọc cô hôn đấy cá bớt đáp bông ở vây đáp bông xuân Florida lực là nó cứ bắt mệnh tên lùm bắt mệnh tên nhưng cái lấy mưa từ một quạt roxy rồi bỏ lê na và tra đại quạt tranh phi bớt đi cái miền prạ tại mỗi mưa một quan đờ la tinh đây hay chấm cầm lòng nắng chấm pi pon đập buôn này bọn đại đại kỳ ban đập bài cá bọn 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 rịa một nương đại quạt chèn màu nữa tung chấm sọc máy này chấm pi pon đập buôn và hay chấm pi pon đập bầm mũi quạt lọt thật mai hay cầm lòng pe nương bay nương đây chỉ trái này nương bật tay máy nương cầm lòng chấm pi pon đập bầm mũi nó cứ đây lan khay rồi ta hay hay nương cầm nương cầm lòng chấm pi pon đập bầm mũi nương
អាចលនៈធោះពេលហ្នឹងក៏វារីកឡើងហើយប៉ុន្តែដីឡើងហើយអញ្ចឹងបើយើងទិញក្នុងកំឡុងឆ្នាំ2016គឺយើងលក់ក្នុងរយៈពេល2ឬក៏3ឆ្នាំវាមិនអាចចំណេញច្រើនឡើងរហូតដល់វ៉លលីនទេអាចចំណេញដល់ពាក់កណ្ដាលឬក៏ចំណេញមួយគុណនឹង2ហ្នឹងគឺចាត់ទុកថាជាការធ្វើចំនួនដ៏ជោគជ័យទៅហើយបើសិនជាដីដែលឡើងថ្លៃឡើងថ្លៃហ្នឹងគឺក្នុងបើសិនជាក្នុងកំឡុងឆ្នាំ2008 2010ពេលហ្នឹងគឺដីជាច្រើនមានការឡើងថ្លៃពិតប្រាកដមែនដីខ្លះទិញបានតែមួយឆ្នាំទៅឡើងមួយគុណនឹង10ក៏មានដែរបើសិនជាក្នុងឆ្នាំ2008 2010 2011ប៉ុន្តែបើចូលដល់ឆ្នាំ2016ហើយគឺពេលហ្នឹងគឺមនុស្សចាប់ដើមផ្អើលអំពីរឿងអចលនៈទ្រព្យអំពីរឿងដីហ្នឹងហើយបើទិញចំណេញបានមួយជាគុណនឹង2ហ្នឹងគឺចាត់ទុកថាជាការរកស៊ីដ៏ជោគជ័យធំហើយដូច្នេះមានលុយជាង 10,000 ហើយធ្វើរកស៊ីនៅក្នុងឆ្នាំ2016បានប្រមាណឆ្នាំខ្លាយទៅជាកំពូលអុកញ៉ាហ្នឹងវាដូចប្រអិនជប់ហ៎បងបងថាសានទេវតាជប់គេថាបាទទេវតាមិនទេវតាប្រអិនហ្នឹងគាត់ត្រូវឆ្នាំអត់ទេអត់ហើយឆ្នាំក៏អត់បានប្រាប់យើងដែរហើយឆ្នាំស្រុកខ្មែរយើងក៏គាត់ដូចជាមានប្រាក់ឯណាឡើយដល់រាប់សិបលានដុល្លារអញ្ចឹងដែរបងបាទមានតែក្រោមអំណាចរបស់ប្រអិនជប់ហើយយើងដឹងហើយប្រអិនជាអ្នកណាប្រអិនជប់នឹងឃើញគាត់ខ្វាយអង្គមប្រអិនគាត់នឹងបាទហើយអញ្ចឹងលុយទាំងអស់ហ្នឹងហើយដែលយើងមានការសង្ស័យហើយការសង្ស័យហ្នឹងគឺអត់ខុសទេគឺគាត់ជាអ្នកកាន់លុយរកស៊ីឲ្យគេទេមិនមែនជាអុកញ៉ាដែលវាមានអីក៏ភាពជោគជ័យក៏អស់ចាអស់ចាសម្បើមខ្លាំងមែនទែនណាបើយើងនិយាយទៅវាអច្ឆរិយៈមែនទែនណាដែលរកស៊ីដោយលេងចិត្តលេងនវតារគឺថាវាអច្ឆរិយៈណាគឺមិនមានកំពូលអ្នកមានណាអាចធ្វើបានអញ្ចឹងទេហើយបងមើលរបាយការណ៍អំពីការរកស៊ីរបស់គាត់ក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ហ្នឹងគឺដូចបងសូរីដាគាត់ឡើងគាត់លើកឡើងគឺមានតែអចលនៈទ្រព្យតែមួយមុខគត់ជាងមើលមហាសិស័យគេផ្សេងផ្សេងទៀតគេមានមុខចំនួនវិញគេដែលគេខ្លាចទៅជាអ្នកមានហ្នឹងគឺគេមានប្រវត្តិក្រុមហ៊ុនគេរកស៊ីអីធ្វើអីប៉ុន្តែលេខនិបត្រានេះគឺក្រៅតែពីចលនៈទ្រព្យគឺអត់មានអ្វីក្រៅតែដំណើរការក្រៅពីនឹងទេហើយលុយកើតមកជប់មកដីសម្បត្តិទទួលបានផុយផុយយើងឃើញទាំងអស់ហ្នឹងបើសិនជាមិនមែនជាអ្នកកាន់គ្រប់គ្រងលុយឲ្យគ្រួសារហ៊ុនសែនទេលេខនិបត្រាពិតណាស់បងគឺមិនអាចខ្លាយទៅជាមហាសេដ្ឋីដូចប្រអិនជប់ចឹងបាននេះបើវាជារឿងអស្ចារ្យមែនទេបាទបាទបាទបាទកន្លែងនេះសូមថែមតិចបានតិចទេបាទបាទបានជួយបាទកន្លែងរឿងអុកញ៉ាលេងនវត្រានេះគឺជារឿងរសើបដែលមហាជនខ្មែរដាក់ការបន្ទូលសង្ស័យទៅលើត្រកូលហ៊ុនហើយប្រសិនបើមានករណីគេហៅថាល្មើសច្បាប់តាក់ទងទៅនឹងបទឆោបោកឬក៏គេហៅរំលោភឬសក្តីទុកចិត្តពីព្រោះធម្មតាកាលណាយើងកំណត់បែបនឹងបានតើទៅមើលទៅលើគេហៅថាផុសតាងហើយនឹងហេតុការណ៍ដែលវាកើតឡើងណានៅក្នុងនោះគឺមានរឿងពីរដែលខ្ញុំពិនិត្យមើលគឺមានន័យថាទិញផ្ទះឬដីខ្ចលទិញផ្ទះឬដីខ្ចលមានន័យថាអ្នកទិញនឹងគឺបានបង់លុយគ្រប់ចំនួនអស់ហើយប៉ុន្តែបែរជាគ្មានផ្ទះឲ្យបែរជាគ្មានផ្ទះឲ្យហើយដល់ពេលរួចហើយគាត់បែរជាគិតថាដោយសារតែវាអាចតាក់ទងទៅនឹងរឿងវិបត្តិហិរញ្ញវត្ថុអញ្ចឹងសំណងរបស់គាត់មានការគេហៅថាបញ្ហាក្នុងការសាងសង់ហិរញ្ញដូច្នេះគាត់ថាត្រូវកាត់សងទៅពីព្រោះនៅក្នុងកិច្ចសន្យាថាបើសិនជាសំណងនឹងយឺតយ៉ាវវាត្រូវបង់ក្នុងគេហៅថាជំងឺសងជំងឺចិត្តក្នុងមួយខែ100ដុល្លារប៉ុន្តែយើងគិតមើលបើសិនជាសងមួយខែ100ដុល្លារក្នុងចំនួនទឹកប្រាក់ដែលពលរដ្ឋផ្ទិញផ្ទះមួយតម្លៃឧទាហរណ៍ថា30,000ដុល្លារនេះគាត់ខ្ចីពីធនាគារមកបើគិតការទៅវាអាចចូលបើយើងគិតថា 1% ចុះបើ 1% វាចូល300ដុល្លារបាទ300បាទហើយបើ300ហើយដល់ពេលក្នុង
không có học quát dứt dài sang sang ao nhẹ tình mình toàn về với lý bài gì Bạn xong chúng người chất tay mà rối chân thử ao nhẹ tình nó khát khát pi rồi xem nhà cả prạ từ từ nhiều kia bạn này anh nó Bạn cứ nhẹ tình nó mình sọc chặt riêng này thì riêng tí pí cứ đầm nó sai được bao con mùi tiết cứ đổ đầy bà này thà lấy tệ hạt miến này miền từ chỗ đầy nơi cả lại xây nhở chẳng hết nè Bạn chẳng việc thử ở anh nói cái hai rụng lụp đầy tục chất rồi cả chỗ bao chỉ Bạn có Bạn cái tính nơi tì tàng ná Bạn miền cạnh sân giá cho bà lo hay rương ấy nơi bê đại trong một chóp mà chỉ ở nhẹ tình nâng tự dục đầy nơi cả lại xế đại miền làm lại thảo chiến hay đại miền tìm xa to thì xóa nè anh nâng cứ chỉ cứ chọ bọc mùi rương mùi tiết chúng cá cùng ruộng này cả vì bọn nâng chọp hái xẹt ở quả thảo cùng ruộng nâng ở lại trở bàn lục chào tụi với nha chẳng đồ và nâng tới cùng ruộng thầm mày bà đồ tới cùng ruộng thầm mày cũng thì họ đồ chia cùng ruộng lên nó vắt trá bờ rây lên vắt trá nơi lấy chuyện lấy bảy chẳng hạn á lấy Bạn chuyện bảy ruộng miền đó, đó là bà hay chia bầm mùi cùng ruộng nơi con ông nắng bầm mùi được bầm mùi block vận tải sang sang bà là pi block rồi thôi lục cùng ruộng nâng cháo đồ tới tì tăng thầm mày à nâng cứ chia bữa cho báo cái vụ và nã đồ tì tăng thầm mày miền này thà đầm lấy việc khó khăn đi đầm lấy việc khó khăn đi mà đã đầu pi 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 đầm bòn mới đại miền sạc mà phía cái hai thà bên này cam đại miền bạn tìm xã lấy sẽ đầu tư đầm bòn cần đặt chừng ngày tới chừng ngày tới đầm lấy việc khó tam đó nghe nó chỉ vừa cho báo vậy nó nghe đại bạn đại trong tròn vậy thà trở miền vị thiên ca chặt cá tới tam lời cho bạn hay bạn chỉ thoa mà đã được pe đại ca sang sai đi cái lại xua than nè nát nè rong kru cứ bị chia bọt khuôn bị chia bạn bọt cầm đối cả với đực nom bỏ rọt thả bá chỉ nè rong kru bạn bạn hay bạn chẳng xua thả kia cá chấp bắp đầm bay thứ ấy chấp bắp nực không ông bật tay môi đại kia bắp cá lái cứ đầm bay thiền nia cà pia chun rong kru hằng ai chẳng nực pe đại miên chun rong kru chia sẻ cứ phao bây giờ chia bọt nè bạn đại chỉ chun rong kru nè cứ thử tại anh vật chấp bắp ấy từ rốt hiệp dự định thoa trong pu chia bờ rót chẳng rót tháp bá cù chặt vị thiên ca thư ca sưng kế liền thư ca sưng kế cầm nót thả tá cả đời này nó chia cả đời này cho bóc rứ có chia bạn cả đời này nó khăn ông cái hai thả bị bắt này cà rốt xì bị bắt này cà rốt xì đôi chị bèn gặp xì đôi chị cái hai sai tôn nó ảnh như chị rương bạn buồn xì vận tải bờ sân chia chia cả này cho báo đối với từ miền cả cái hai thà vị thiên ca cho bạn bạn hai vị bạn thiên bạn ca cho bạn nó cứ đam bay ở miền cái hai thà rộp chút thì thoát trong phu chun rộng rộng hai nhầm cực thà nó không cạn này nấy chun rộng rộng miền pì mẹn miền ta và chia bà rõ đây chỉ nhẹ tính đi miền chun rộng rộng pì chun rộng rộng tí mũi cứ nhẹ tính này chia bà chia bà rõ trong này chun rộng rộng tí pì cứ trọng cầu hồn hai đấy ban trong dây thà chun rong kru tí pi cứ tờ cầu hút đào xa mà chun hiện tràn rộ bò Campuchia dương nước rộ bò và tì khmai dương nước cứ đặt cả sáng sáy thà nẹ nơi bị cỏi của nó cứ xâm đại dụ hôn bạn giải lúc chân lúc bạn lúc xâm tổ lúc xuống đi nhưng đã sống cho lại nó tì chân bạn đàm bay ở chi bà rốt nước mình tư sáng sáy mình tư sáng sáy chào bà can thà sầm đại được tổ hôn nơi cái loại khó chấn sầm đại thời miên vì thiên ca riêng nâng từ tam thời pháp đảm bay ao mình tự sáng sải cana mình tự sáng sải miên này tha phiệp dục để thoát ra ban bắt đầu chun chun qua đây nâng cứ trong trong vậy tha phiệp dục để thoát vì mền vì thiên ca pháp vì mền bắt đầu dục để phiệp dục để thoát từ lừa tài bị chi bắt đầu chi nè tình tiếp vào đây lên vật ra thế cứ phiệp dục thoát nên nâng trở bàn phát đó tự áo cru xa tự cầu hôn phong đáy đáy mà chôn khám ái đã cả sáng sáy từ lưu tự cầu hôn thả nơi bị cầu khăn ốc nhà lên và trả nâng bà ốc cơn bà. Bà xong